positioningnya, kelebihannya adalah menawarkan untuk bisa pindah kuadran. Apakah industri lain bisa? Yes, businessman bisa, investor bisa. Tetapi keunggulan bisnis ini adalah kita bisa pindah kuadran dengan risiko yang lebih kecil, karena modalnya kecil. Biasanya risiko berbanding lurus dengan modal. Ya. Jadi sesungguhnya ini yang ditawarkan, bukan cuma dapat uang saja, tetapi passive income. Itu yang paling penting yang industri ini tawarkan. Tapi kita harus lihat, kita harus hati-hati, karena di luar sana seperti kita tahu ada yang namanya skema piramida atau money game. Bagaimana sih membedakannya? Membedakannya ada 3 faktor. Yang pertama kita harus lihat dari sumber bonusnya dari mana. Kalau sumber bonusnya dari kegiatan penjualan barang, maka itu adalah direct selling yang benar. Tapi kalau dari kegiatan perekrutan anggota, maka itu adalah skema piramida, karena itu dari setoran orang baru sumber dananya. Kemudian syarat bonusnya apa? Kalau direct selling atau MLM yang benar, itu barang terjual. Tetapi kalau skema piramida atau money game, terjadi recruiting. Tetapi yang paling penting adalah ini yang paling penting. Jika kegiatan recruiting dihentikan, apa yang terjadi dengan bonusnya? Kalau MLM yang benar atau direct selling yang benar, bonus tetap mengalir. Walaupun tidak ada orang baru, selama produk itu terjual, maka bonus akan tetap mengalir. Karena syaratnya dari bonus, sumber dananya juga dari produk. Nah, sedangkan kalau money game, otomatis bonusnya berhenti. Karena ini sumber dananya dari orang baru. Rekrut itu keharusan. Rekrut dihentikan, ya otomatis akan berhenti. Tetapi ternyata ada industri yang di antara yang putih dan yang hitam ini, yang kita sebut adalah abu-abu. Apa itu MLM abu-abu? MLM abu-abu adalah pada saat kegiatan recruiting dihentikan, bonusnya turun secara signifikan. Signifikan itu berapa? Bisa turun lebih dari 50%. Bahkan ada yang 60%, bahkan ada yang 80%, ada yang 90%. Nah, itu abu-abu. Apa sih yang dimaksud abu-abu? Di luar sana ada beberapa perusahaan yang fokusnya berbeda. Yang pertama adalah perusahaan yang fokusnya lebih ke marketing plan. Jadi perusahaan ini lebih mengutamakan marketing plan daripada produknya. Sehingga produknya itu yang kita pernah dengar, produknya adalah cuma kedok saja. Jadi marketing plan sebagai keunggulannya. Ada juga perusahaan yang strateginya fokusnya kepada kualitas produk. Jadi perusahaan ini lebih mengutamakan kualitas produk dan menjadikan marketing plan sebagai strategi pemasaran saja. Jadi kualitas produk sebagai keunggulan. Nah, kita kupas, apa sih kelebihan dan kelemahan masing-masing? Oke, kita lihat ya. Yang fokus ke marketing plan dengan yang fokus ke produk. Pertama, keunggulan yang fokus ke marketing plan tentunya memberikan uang di depan cepat. Karena dia memang harus memberikan keunggulan ini, kalau tidak orang tidak tertarik, karena memang jualannya adalah marketing plan atau opportunity. Sedangkan kalau di sini kelemahannya adalah marketing plan-nya klasik, kecil di depan, karena lebih mengutamakan produk. Tetapi kita lihat berikutnya, akibatnya. Akibatnya mudah ditiru. Sehebat apapun marketing plan, itu gampang ditiru karena modalnya cuma program perhitungan. Program perhitungan itu murah. Yang paling murah itu sekitar 150 juta saja. Ada yang sampai 300 juta. Jadi simple. Dan kalau kita punya bisnis, punya perusahaan yang gampang ditiru, maka umurnya pendek. Kita sudah belajar dari bisnis fotokopi, bisnis yang sekarang lagi ngetren, 2-3 kiloan, baru mau balik modal, tiba-tiba kehantam oleh siapa? Kehantam orang yang mempunyai modal lebih tinggi. Sedangkan yang ini sulit ditiru, karena produk itu kelihatannya mudah, tetapi sesungguhnya sulit ditiru. Contohnya seperti Aqua. Aqua banyak, kalau kita lihat sederhana, ingredientnya sederhana, sepertinya semuanya bisa membuat. Dan seperti kita tahu banyak yang meniru, bahkan bukan hanya meniru saja, bahkan memplay campaign Aqua. Tetapi seperti kita tahu sampai sekarang Aqua masih menjadi market leader di bidang air minum. Jadi ada sesuatu yang sulit ditiru, yaitu apa? Brand awareness. Sehingga di situ tercipta trust. Nah, itu yang sulit ditiru. Kemudian karena fokusnya ke marketing plan, perilaku yang lahir adalah
cinta akan uang, jadi uang sebagai pengukur utama. Bisa dibayangkan suatu komunitas yang menjadikan uang sebagai pengukur utama. Dan seringnya malah tanpa disadari uang menjadi Tuhannya. Sedangkan kalau di sini perilakunya fokus kepada kualitas produk. Sedangkan kalau yang di marketing plan, produknya otomatis lebih mahal. Atau produknya mahal tidak sesuai dengan value-nya. Karena produknya cuma sebagai dong. Yang produk utamanya adalah uang, marketing plan, menghasilkan uang. Sedangkan di sini value atau kualitas produknya sesuai dengan harganya. Karena kalau tidak sesuai dengan harganya akan sulit menjual produk. Karena itu adalah tujuan utamanya. Tentunya yang di sini fondasinya rapuh, tidak bertahan lama. Kenapa rapuh? Karena akan dihantam oleh perusahaan lain yang mempunyai modal yang lebih besar. Sama seperti nasibnya tadi laundry kiloan, bisnis fotokopi. Sedangkan kalau di sini fondasinya kuat karena sulit ditiru. Terus rapuh menghadapi money game karena sudah diedukasi komunitasnya untuk cinta akan uang, sehingga apa-apa dilihat duitnya mana, duitnya lebih besar nggak? Kalau lebih besar pindah rame-rame. Sedangkan di sini kuat terhadap money game karena fokusnya bukan uang saja, uang itu sebagai akibat saja, tapi di driving oleh produk yang baik. Nah ini perbedaannya. Kalau kita lihat perusahaan-perusahaan yang abu-abu ini bagaimana sih payout bonusnya? Kalau kita lihat payout bonusnya secara normal ini seperti ini. 60% untuk biaya operasional, sewa gedung dan sebagainya, 40% payout yang diatur oleh pemerintah. Tujuan pemerintah mengatur payout hanya 40% adalah untuk perlindungan konsumen. Jadi maksimum hanya boleh 40%. Jadi kalau omsetnya 1 miliar, yang boleh keluar sebagai bonus cuma 1 miliar 400 juta saja. Jadi perlindungan konsumen agar harga produk senilai dengan manfaatnya. Nah, bagi yang fokus kepada marketing plan, kadang dia ingin lebih unggul dibandingkan perusahaan yang sejenis, maka gimana caranya supaya lebih? Ya, saya tahu di lapangan ada yang 60%, ada yang 70% payout-nya, ada yang sampai 80%, sehingga itu jadi daya tarik satu-satunya. Karena cuma itu, kualitas uang mana bisa dijual. Uangnya di sini merahnya lebih kenceng, yang di sana abu-abu. Kan nggak mungkin. Kita nggak bisa jual kualitas uang. Satu-satunya cara kalau jualan uang ya jumlah uangnya. Nah, kemudian mikir bagaimana caranya supaya payoutnya lebih besar. Kadang mikir di sini 80% lebih bagus. Caranya bukan seperti ini strategi pricingnya. Bukan seperti ini. Sehingga 20% buat company. Nggak seperti ini, karena kalau strategi pricing seperti ini, maka perusahaan tidak sanggup untuk membayar biaya operasional. Jadi caranya bagaimana? Caranya seperti ini. Yang di sini 60% jadi 20%. Payoutnya 80%. Jadi markupnya jadi berlipat-lipat. Sehingga harganya jadi tidak normal. Sedangkan kita tahu bahwa konsumen sekarang ini sudah pintar karena banyak gadget, informasi ada di mana-mana, gadget googling, sehingga sulit akan membentuk konsumen. Tapi dengan walaupun sudah 80% seperti ini pun akan kalah kalau money game masuk perusahaan abu-abu itu tadi. Karena kalau money game siap 100% payoutnya, 200% bahkan siap 300%. Kenapa dia sanggup? Karena memang dia didesain untuk jangka pendek, untuk kabur. Sedangkan ini didesain untuk jangka panjang, nggak mungkin bisa 100%. Nah, kita lihat lagi analisa industri dari sisi yang lain. Yang pertama biaya operasional ya. Biaya operasional di industri penjualan langsung itu enaknya begini, terus datang. Beda sama kalau di di retail. Kalau di retail dengan semakin tinggi omset akan semakin tinggi biaya operasional karena harus tambah karyawan, harus tambah gudang dan sebagainya. Kalau di sini enggak. Dan usahanya akan seperti ini, tapi jangan pernah berharap akan menjadi seperti ini kalau tidak ada support system. Banyak perusahaan-perusahaan MLM menjual seperti ini tapi tidak punya support system, maka yang ada adalah ada kita jalan, nggak ada kita nggak jalan. Jadi kalau ada support system, kita bekerja 2-5 tahun dulu untuk membangun sistem,
kemudian sistem akan membangun kita. Nah, ini penghasilannya. Nah, kalau tadi kita lihat ada 2 titik kritis. Kalau kita lihat, inilah breakaway. Dan tadi kita udah lihat bahwa sebenarnya keunggulan industri MLM adalah bisa pensiun. Nah, sesungguhnya breakaway inilah jawabannya untuk bisa memberikan pensiun nantinya. Bayangkan udah dapat kerjanya udah menurun tapi penghasilannya terus mengalir. Inilah sebenarnya jawabannya. Cuma masalahnya adalah sebelum sampai ke sini udah berguguran. Kenapa? Karena kerjanya gila-gilaan, penghasilannya lebih kecil dari biaya operasional. Jadi ada rontok di sini. Sebelum orang bilang apa? Layu sebelum berkembang. Masuk 1000, yang masuk ke sini cuma 10, yang 900 mati. Ya, mutaber. Mundur tanpa perintah. Kalau kita lihat pun sebenarnya sejarah penjualan langsung di Indonesia itu berdiri masuk ke Indonesia tahun 84 dengan berdirinya Apri. Waktu itu single level kebanyakan. Kemudian 86 baru multi level masuk. Tetapi begitu sampai 98 orang sudah mulai kecapean karena pada mati semua di sini. Yang sukses kecil. Akhirnya lahirlah binary. Nah, binary inilah yang menjawab, memberikan bonus di depan. Dan orang pada senang. Lahirnya 98 binary. Kemudian orang berpikir akan runtuhlah breakaway karena breakaway itu sudah jadi dinosaurus. Udah gak menarik lagi. Tapi apa yang terjadi? Euforia ini tidak lama. Baru sampai tahun 98 masuk. Tahun 2001, 2002 orang sudah mulai kecapean. Ternyata binary tidak seperti yang diharapkan. Kenapa? Walaupun hebat di depan, dia keteter di belakang. Sehingga tahun 98 perusahaan-perusahaan breakaway jaya lagi, lahir dan jaya kembali. Tetapi akhirnya mulai tahun 2014 krispon mulai, orang udah mau perlu uang cepatnya, sehingga yang kesini udah mulai gak sabar balik lagi ke binary. Jadi orang ini lagi galau nih, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri. Ini disetrika nih, kanan kiri, kanan kiri, sehingga daerah sini halus. Sesungguhnya mereka mencari sesuatu yang mereka tidak temukan di sini dan juga tidak ditemukan di sini. Mari kita lihat, kenapa sih binary itu tidak seperti yang diharapkan? Memang betul memberikan besar di depan, tapi kenapa keteter di belakangnya? Kenapa? Mari kita kupas satu-satu. Karena binary ini omset binary ya, penghasilannya itu terbatas. Satu titik itu ada batasannya, betul? Ya kalau kita kapasitasnya di sini kita mungkin happy, tapi kapasitas kita di sini kita nggak happy, makanya kita perlu titik lagi. Tambah titik lagi, segini lagi ada batasannya. Ditambah titik lagi, segini lagi. Ditambah titik lagi, segini lagi. Susah sekali ngejar omset, sehingga keteter, orang bilang keteter di belakangnya. Kalau kita lihat breakaway, ini yang sesungguhnya bisa memberikan yang ditawarkan oleh industri ini, pensiun. Cuman problemnya adalah nggak tahan di depannya. Apalagi sekarang ini peraturan di Indonesia memiliki lebih dari satu hak usaha pelanggaran. Sekarang ini adalah pelanggaran dan sanksinya bisa pembatalan CPL company-nya. Tetapi karena Undang-Undang Nomor 7 sudah dibuat, maka perlu peraturan pelaksananya. Sekarang sedang digodok, dan kalau itu diresmikan dengan lebih dari satu hak usaha, melanggar pasal 105 Undang-Undang Nomor 7 tahun 2014 dengan ancaman pidana maksimal 10 tahun dan denda 10 miliar. Nah, padahal cita-citanya mulia, mau pensiun, tapi berakhir jangan sampai di penjara gitu kan. Ngeri. Nah, kita lihat apa sih? Kita kupas lagi nih. Apa sih kelebihan binary dan apa kelebihan breakaway? Kalau keunggulan binary, yes, memberikan uang di depan cepat. Kalau breakaway, kelebihan binary ya. Kalau kelemahan breakaway, harus sabar karena uangnya kecil di depan ya, sabar.
Orang dulu mungkin sabar ya, generasi X. Mungkin ini generasi X, mana ya? Ada yang generasi Y di sini? Yang lahirnya tahun 80 ke atas? Ini X semua ya? Wah, ini orang-orang yang sabar. Tepuk tangan. Orang-orang yang bisa bertahan di sini. Tetapi kalau generasi Y, ya, iya kurang nggak bertahan. Jadi harus show me the money kata dia. Jadi banyak yang memilih ke sini. Tapi kalau kita lihat kelemahannya ya tadi, ada maksimal per account bonusnya. Kalau ini tidak ada maksimalnya. Jadi bisa lebih memungkinkan pensiun. Kelemahan yang lagi adalah binary itu uang datangnya dari mana? Dari kegiatan merekrut orang. Artinya adalah pada saat kita mau bonus, kita harus berhadapan dengan orang baru. Dan pada saat kita berhadapan dengan orang baru kan tingkat stresnya lebih tinggi karena banyak orang yang negatif dengan industri ini. Sehingga harus panjang ngejelasinnya, panjang ngebujuknya, bolak-balik akhirnya dia mau. Kalau di sini nggak perlu karena uangnya datang dari repeat order, dari orang lama. Orang lama yang sudah coba produknya, yang sudah coba, dia udah merasakan sendiri manfaatnya, sehingga dia beli terus produknya. Kita paksa nggak boleh beli pun nggak bisa, karena udah percaya. Jadi otomatis yang mengalir terus, apalagi harganya sesuai dengan value-nya. Yang harganya nggak sesuai, nah ya ini nggak mau karena dia cuma beli produk hanya karena mau bonusnya. Nah kemudian uang yang dihasilkan udah dari hasil rekrut susah-susah. Kita begitu rekrut di binary, kita dapat uang dari dia berapa kali? Cuman sekali aja. Udah susah-susah ngerekrutnya, hasilnya cuma terbatas. Sedangkan kalau ini nggak ada batasnya, terbatas kan? Udah susah ngerekrutnya, begitu join cuma terbatas. Makanya orang berpikir bagaimana caranya ya supaya lebih dari sekali. Maka lahirlah paket-paket. Ada paket basic, paket silver, paket gold, platinum, titanium, VIP, diamond, aquarium. Iya, tujuannya untuk apa? Untuk kita supaya dia keluar lagi. Jadi beli lagi, beli apa? Beli hak usaha yang dilarang tadi. Tetapi kita udah ngotot-ngotot, dia udah sampai ngeluarin 65 juta lah, kadang uangnya dari mana, utang lah sana sini. Kebetulan banyak KTA sekarang ya, SMS, nah KTA lah hari ini. Tetapi kalau kita lihat dari yang fokusnya ke breakaway, ke produk, hasil direkrut, dia begitu dia yakin aja dengan produknya, dia beli terus, beli habis. Kalau dia belinya cuma satu aja tadi, Joy Pauline 150 ribu, 150 bisa 150 juta, bisa diakumulasi, bisa 3 miliar, betul nggak? Kita nggak perlu maksa-maksa dan dia nggak perlu utang KTA untuk bisa menghasilkan 3 miliar. Ini untuk cuma omset 64 juta aja udah sampai KTA. Itu sampai 3,5 miliar aja nggak usah dipaksa. Bahkan kita seringnya udah nggak boleh beli lagi. Apa yang mana sih? Kok barang habis? Marah-marah barang habis. Kalau di sana ada nggak? Kok nggak bisa join lagi? Binary cocok sebagai recruiting mesin. Kalau ini cocok sebagai selling mesin. Nggak usah takut dengan menjual kalau karena produknya itu bagus dan harganya sesuai, karena nggak perlu dimarketing tinggi akan menyenangkan. Nah, jadi banyak orang yang bolak-balik ke sana ke sini karena ada kelebihan, ada kelemahannya masing-masing. Ada orang kadang merindukan, andaikan keunggulannya ini bisa digabung. Betul nggak? Memberikan uang di depan cepat dan ini, mantap. Itulah yang selama ini orang ini cari. Kesana kesini, mencari ini, dua ini digabung dan nggak pernah ketemu. Nah, Bapak Ibu suka mana nih? Bonus pasti tetapi tidak maksimal, atau bonus tidak pasti tapi maksimal? Bonus tidak pasti. Wah, ini paling pengusaha-pengusaha semua. Ya memang kalau mentalitasnya karyawan
sukanya pasti bonus pasti tetapi tidak maksimal. Contoh, misalnya kita kerja di suatu perusahaan, yang penting gaji saya 5 juta, walaupun perusahaan itu omsetnya 1 miliar kayak atau 100 miliar kayak, yang penting saya 5 juta. Itu pasti. Tapi kalau ya indahnya karyawan, kalau omset perusahaan 10 juta, dia bonusnya 5 juta nggak? 5 juta. Cuman kalau sampai perusahaan omsetnya 10 juta, iya kalah gitu. Jadi waktu turun kena, ke atas nggak kena. Waktu turun kita kehantam, waktu naik kita nggak ketarik, tetap di situ. Itu yang ini bonus tidak pasti, bonus pasti tapi tidak maksimal. Tapi kalau bonus tidak pasti tapi maksimal, itu contohnya pengusaha. Jadi misalnya omsetnya dia 1 miliar, ya omsetnya segitu, 100 miliar aja segini, 5 miliar aja segini. Naik turun tetapi maksimal. Kenapa bisa naik turun? Karena omset tidak pernah pasti. Kadang naik, itu problemnya. Omset sering naik, itu masalahnya. Jadi penghasilan jadi nggak pasti. Nah, apa sih maksudnya saya mengungkap ini? Maksudnya begini. Kalau kita lihat binary pasti nggak penghasilannya? Pasti. Kalau terjadi di kiri dan di kanan, pasti dapat berapa? Lintong. Ketok-ketok pintu gitu. Lintong. Ada yang 75.000, ada yang 100.000, ada yang 25.000, setiap company beda-beda. Tapi yang penting pasti. Tetapi sesungguhnya maksimal? Nggak maksimal. Jadi binary itu sebenarnya cukup liar. Karena apa? Kenapa binary liar? Karena waktunya itu tidak terbatas. Jadi omset 10 tahun yang lalu bisa menghasilkan bonus sekarang. Itulah liarnya binary. Makanya perlu dibatasi indeks safety net. Ada indeks safety net. Misalnya indeks itu 20%, setiap company beda-beda ya. Maka misalnya bonus masih di bawah 20%, indeksnya 100%. Jadi kalau bonusnya 10 juta kali 100% masih 10 juta. Apa yang terjadi begini? Jadi pada saat di sini, bonus pada saat level di sini, padahal kan perusahaan sudah mencadangkan ini, misalnya bonusnya omsetnya 1 miliar, maka company sudah mencadangkan 200 juta untuk bonus pairing-nya, tetapi baru keluar misalnya cuma 20 juta. Nah sisanya kemana? Disimpan terus sampai begitu nabrak, kok dipotong? Ya kan begitu nabrak, ini kan bonus ini, uang ini siapa? Yang menyimpan adalah company. Tujuannya untuk apa? Dicadangkan, karena ada carry forward. Karena omset 10 tahun yang lalu bisa menghasilkan bonus sekarang. Dicadangkan. Tetapi problemnya adalah uang ini sangat cantik. Kenapa? Karena haknya siapa? Uang ini member haknya. Tetapi kuasanya siapa? Direktur. Walaupun direktur itu punya kuasa